Tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga ga law, dai ni 2024 ning, May shata praw 1 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina na, Tishna Tang Blun saw na re. Wunpawng mung nai shanglawt asuya Ginjaw hpaji dap kaw nna san jep ai, 2023, 2024 hpaji ladaw sangshi sampoi mahtai hpe, May shata praw 1 ya jahpawt ndau ai hta, Awng Pru jawng ma yawng marai 1800 jan nga ai lam chye lu ai. Sampoi hpe shang htai ai jawng ma ni gaw, jawng ma yawng marai 3827 nga ai hta, marai 1893 awng pru ai lam nga ai rai nna, awng pru ai jawng ma yawng, 1664 nga ai lam, Ginjaw hpaji dap kaw nna ndau da ai. Dai ning sampoi shang htai ai jawng ma ni gaw, lai wa sai shaning ni hta law dik shang htai ai shaning mu rai nna, jawng ma ni yawng gaw, Ginjaw hpaji dap npu kaw hpaw tawn da ai Laiza lahta tsang jawng, Alin Bum lahta tsang jawng, Mai Ja Yang lahta tsang jawng, Htoi Ning Shawng lahta tsang jawng, Mung Myit Sanli lahta tsang jawng, Nba Ba lahta tsang jawng, N-Gum-La lahta tsang jawng hte, Uru Sanjep Ginra, Zupra Sanjep Ginra, Mungbaw Sanjep Ginra, Chyinghtawng Pa Sanjep Ginra ni hta shang htai ai jawng ma ni re hpe chye lu ai. Dai ning na sangshi sampoi hta sampoi n awng ai sangshi jawng ma ni hpe mung, du wa na, Jun praw kaw nna, sanjep hpung ni kaw nna, sampoi bai sanjep ya ai lam galaw na re majaw, sampoi shang htai na jawng ma ni hku nna, tinang a jawng de lawan ladan, matut mahkai wa na lam galaw na matu, Ginjaw hpaji dap kaw nna ndau da ai hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Sam mung Mung Myit Sanli ginra kaw asuya magam gun ai ni yawng hpe, ndai May shata n htum shi yang, yawng kadai mung kadai na shara de bai wa nga na matu, tsun shadut nga ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mung Myit ginra kaw dai ning na hpaji ladaw laika sharin jawng hpe mung, bai lu hpaw hkra nga nna, jawng sara sara num magam gun ni mung, yawng bai wa na matu tsun shadut nga ai hta, nkau gaw bai wa nga taw sai rai tim, nkau gaw Myen hpyen gumshem dap up ai hpe n ra sharawng ai majaw n wa re hpe mung na chye lu ai. Ya dai Mung Myit ginra kata na mung mare masha law malawng gaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KPDF pawng pawm hpyen hpung ni, gasat gala byin ai ten kaw nna kadai mung kadai hprawng yen nga taw ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, mare masha ni hpe bai wa na matu mung, tsun shadut nga ai rai tim, nkau gaw, gasat gala byin ai ten Myen hpyen gumshem dap ni a sanat kaba hte nbungli bawm ni a majaw, dum nta hten hkrum mat ai majaw, dum nta n lu ai mayak hte, mare masha ni a matu shim lum lam n nga ai majaw, kadai mung n gwi wa nga ai lam, Hpyen Yen mung masha ni matut tsun ai hpe shi tsaw amun tang madun da ai. Mungdan hkamja dap kaw nna hpaw sharin nga ai hkamja lam hte, tsi hpaji sharin jawng kaw, tsi hpaji sharin hkam la na myit lawm ai jawng ma ni, shawk shawn wa mai sai lam, jawng wunkat makan dap ndau da ai kaw na chye lu ai. Shawk shawn mayu ai jawng ma ni gaw, grit htum hpaji madang sangshi awng ra na, kap ra ana n nga ai wa rai ra na, nam hpam sa chyaru, malut hka yawm, n lu sha ai wa rai ra na, lagaw lata hpring zup ra na, hkumhkrang kaw, maksang htu da ai lam n rai na, asak 16 hte 25 lapran dinghku n shang shi ai ni rai ra na, hkum tsaw shadang yawm dik pe 4 lama 8 nga ra na, kyang lailen kaja ra na hte, English laika jawng shang ahkang sampoi htai awng ra na lam ndau da ai re. Shawk shawn laika hpe July shata hpang jahtum hkap la nna hpaw sharin sa wa na re majaw, tsi hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni hku nna, tinang nga ai ginwang ginjaw shagu de na hkamja dap de mung, matut mahkai nna shawk shawn wa mai ai lam mung matut chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngu sai, tsawra nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.